imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hahaanggi di bagasan haholongon ni Tuhata Yesus Kristus di mingguta sadarion minggu kantate dehon hamuma ede na baru di Jahuba adoran sohatan ede bata jumolo masahat mardongan mauleate tabe do toras soras selama minggu kantate mari hita saluhutna horas kamanginang nyangah ya hami pajuk pak kita di son alai nungatung macai lilinga te jadi omam se nama rudut mauleate mari dongan parhalado soni manang di huriata perhitian itu hata hita di pajuk pakon di minggu sadarion songon naung kagigina king padita manuasa ha sida butar inata jabu boru damanik rabdot kita di son muai jadi tutu apa siuk kami jian perumnas tanggerakian jala di sirohami di paworhat menjalo apa siunon padita nah, kami tinggal di dua tenjok perbatasan ni Tangerang Banten dohot Bogor di Pasmahami di topi-topi nenungai isan jadi mulai tema akamang akenang mulai tema itu hatta ommaha tani dewata di minggu kantate mingguta sadarion natar surat di panidangion ni ulaon ya ka apostel bidu 10 sada mamukame sian ayat sada saharuri ayat 10 alu didok taringot tu panaria conon ni si Petrus taringot tu namasa di luat Kesarea alai di BG aka apostel dohot akadongan na di Judiaima naung dohot dohape si pilebegu majakon hatani debata gabe di badaya kana porsea sian Yahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama bongot doho hape tua kahalak nasotar sunat jalar amangat doho nasida alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama uju namartangi yang ahu di huta Joppe huidama di bagasat todiku mijur sada inganan nabidang nama ropak suhi tartatan siat gijang ro di julukku dungi dina hupanok noti i huidama disi akka siopatopat naditan akka binatang dot akka nama jirir rodi akka pidong namar tonga-tonga langit jadi huegema suara nama dot tuau hehema ho Petrus seseati ma pangan ma ala ini kuma tok ka Tuhan adang dung hudai naramun manang nasoyas alai mangalusi ma suarai padua halihon sia gijang unang ramun dok naung ni iasan ni debata rodi tulu halido masa songoni dungi bitait masaluhut nai muset gijang dungi tongon di nasatok kini jongjong ma tulu halak di jolo ni jabu inganan nami akan na disuruh sian Kesarea madapot tonau alai di doktor di ima tuau naso jadi ganggu rohakku madongani nasida
alai sakap pudo, alai akup pudo dongan naunomon na jadi hubongoti hamima jabuni halaki. Diberitakan matuhami naung ni idana suru-suruani jongjong di bagasan jabuna nama dok tibana suruh matu tajoppe majou si Simon namargoar Petrus. Hata honon ni ido tu ho hata na tau palua hokko rodi sadok isin jabum. Alai mamukka do peau marjamita di siga besongko matot di parbadia tunasida songon na tuhita dimulanai disima huingot hatani tuhani nani do nai aik do didihon si Johannes alai tot di parbadia do didihonon tuhamu atong tung margo goma ahu mangabat debata anggo dos do HP si lua nabi nasabasahon ni debata tunasida songon na tuhita akka naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung di begenasida hatai hohom bema gabe dipuji ma debata akanin nama asa dohot do HP tu halak si pelebegu di lehon debata hamu bau ni roha asa mangolu lima sahat ni trupuki di hamuna kamang kanang di kita saluhutna di bagasan pajauan ni barita nauli ni Tuhata Yesus Kristus warni mingguta sadarion kantate ima minggu-minggu dukon hahihion ni Tuhata Yesus manomu-nomu ari hana naik tu ari-ari na mangihut dohot hasasaur ni tod di parbadia kantate merlapatan na dienet sian panidangyon ni parpesalmen bido siapulalu lapatanna edde hokkamuma di Jahuba edde nebar. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Ima jojo ni parpesalmen di tonga-tonga ni bangso ni debatana parjului. Mangedehon edde ne baru di Jahuba. Edde hakamanga kanang ima hapuasan pangakuion napuas sian bagasan roha perbagasan taringot tu pengalaman ahamana nyalamana ahana hini lalana ahana ni idana jala ahana hini rimna napuas sian roha perbagasan marhite-hite soarana merlogu na di huton dot akka suara uning-uningan ima son akka ede na taitehoni asa paredeon sada bagian doi naso tarsirang di ruhut ni peribadahan di ruhut ni parugamaon ni bangso ni debata na perjolo nang huriata sepanjang masa ima ungkapan hapuasan ni panadayon pangokuyon ni roha perbagasan tu debata sebagai respon ahama naung debat debata di bagasan muluta di patarida hon marhite suara nama lu gudan lo tabereng hamuna kamanga kanang akaruhut ni paredeon di hatana asin dohonoma ede nyanyian merupakan suatu bahasa yang universal nabui pasadahon patomu-tomuhon ganuk halak tinait ni suara ni paredeon hatipe dan masih dan secara fisik
Lapatan na kamang kanang tabot-taboton mo tabigi kaide te so taboto so tatad dai siak kaparede alai holat tabigi ide dapit terhehe do pakilalata. Dang dohot hita mangguru hone dena kaamana king alai holat dia di logu hone dei dohot tertait dia kana humalia. So ni do kaina. Alani do bane do ya edei ima pamusatan ni pangokyo na boy manaiti patubigi hon tuak kana humalia ahama naong ni daina naong ni alamanna jala ahama pakirimon na sita-sita dauda pajolo asa marede marpani dangion tuna humaliang taringot buido yarsak ni rohate lungun di Papua semarhite adung buide marhite hitiak kalas ni roha olo-polo ala di bagasan ngulu hak kristenota paredioni dada arsa ni roha alai las ni roha doi nagok olo-polo ido naniro ni parpesalmen edehon hamuma di Jehovah edene baru sada ai nunga di pabai ni bana akka halongangan nunga ditupahi tangan siamun nana badiai ibana nunga di paboto Jehovah hatuauna nunga di papa taribana hati koran nai dia rupanya kapar begu motivasi yang mendasari kenapa kita harus bernyanyi jadi nang selera sabik alani bu werengota edi sasitong naikon na puas yan roha parbagasan dia akan sangat-sangat menyentuh boy meneti halak persidoho di bagasan nasino arahon ode alaya kamang setabi ma dia kamang do inang agudang parede rumai holan lapal sabing ya holan asal ma dang sian roha parbagasan alani di bagasan ngulu hak kristenota para deoni udah kenaking sada bagian naso tarsirang di ruhut nih pertanyangon manang parogamau senda juludi dang nama mukanungaing huriata ikonadong rumang ni paredeon di bagasan akka bentuk-bentuk nyaka ibadata kenapa kita harus bernyanyi Edeo kamu masara edena baru dada soal bahasa na asing berengon dan aransemen baru. Asa songonai baru ede tau tabai ma luguna tabai ma songonon bui ma mare bas dan sebagainya bukan. Nyanyian baru bukan nyanyian yang baru diciptakan, bukan nyanyian yang asing, bukan nyanyian yang belum pernah dinyanyikan. Alai nyanyian baru ima edene baru ima gobarani pangokuyon na taride di bagasan sikap parange do parula alanya ima nanang berengotta di bagasan tuku pona kamaka buasa komarkanta tehuriai sian pangulaunya ka apostel na parjolo taberen di bagasan trupukon laus jojo tu hodo tu au tu hita nuaeng asarap hita do ibana di tahun pelayanan transformasi naung taulupon di tahun 2025 asa tarifar marhite hamuna kadongan panidangnya nodo na pinatujolo niya ka apostel na tapay tihuk naki dukosa songgop tod di parbadia di hahedung hehe tuhata Yesus Kristus tuak kasisiani margogo manasida marsahala manasida goktod di manasida marhuaso manasida marhabaranion manasida dung songgop tod di parbadia imana pinarbagan itu hata Yesus Kristus adorang somanai ibana tokin nari di daun muna mau tokin nari dengan muna biau alai uli muna doi ay marhite hite halalaoku surokku ma tod di parbadia imana mana mangajari di bagasan imah muna kadongan gabi mangula akka apostel na parjului lan makata dah longangan di patupa nasida pamadupon na marsahid pahihihon namate marbarita na uli parjolo ma tuhalak Jahudi kinopar ni si Abraham
alai di turpukot taida ma saha madoho tu si pelebegu ise do si pelebegu nage nuarna si pelebegu manang halak sileban jot tarok di hatawata tai ima marga naso Yahudi dua suku marga na taida di bagasan turpukot barita nauli nasian debata ima taringo tu Yesus Kristus Tuhan ni saluhut ima nagabe pamusatan pajouan ya sentralisasi ni sudah pengakuan di ngolha Kristenota dalai madula nasida torop do nasyak kala Yahudi porsea di Yesus gabe Kristen alalas torop do nang sian sipili begu ima naso Yahudi porsea gabe Kristen dua suku dua marga di bagasan ruhut ha Yahudion dua marga nasubui pajupang ya. Halak Yahudi pinopar ni si Abraham naung lohot naung marurat di pakilalan nasida sianopun nasida mengakuhan bahwa sesungguhnya keselamatan itu hanya ada dan berlaku untuk Yahudi. Holat pinopor si Abraham be. Dangarong tu margana asli. Di luar ni nasida dirajumi nasida du si pelebegu kafir. Tengok doa kama kenang na pajupang Yesus do berusaha mara dari topi ni sumuri. Nagabe ditiala dikritik akka Yahudi alamak kata imana doh boru Samaria na dirajumi nasida si pelebegu lain nang dung ding di tikina kapostel pe pangalawai saya totong do pegara di bagasani mataida basa-basa ni debata anggo pangatusion nasida pamotoan nasida ima Yahudi naung gabe porsyana kingani na totong lo petariho nasida dia kapoda ha Yahudion tradisi-tradisi na kaoppu dang boy pajupang dang boy marsaor lumobi ma dang boy rak marsipanganon doho naso sa marga doho naso sa ha porsyaon doho naso sa bangso di luar nasida adong taida hamuna kadongan di bagasan pangatusion ni halak Yahudi di hati hai bahwa dang dohot si pelebegu dapat keluar palani hita dui di nasida nah di bagasan ima taida bari tanauli nah di bagasan turpukon bahwa has papatar ni hasangapon ni debata marbalik do sia pangatusion ni Yahudi tutu tu sia Abraham do baga-bagai do tu pinoparna alai tengok majamitan dari minggu ate bahwa debatana gabe parmahan papunguhon sadok bangso sian sudi luat akan masyarakat imahai barwoni jalai manang nabi naritahoni apostol Petrus ternyata dung di patorang apostol Petrus di nak kini son lawi mana tu jauh ni halak sileban di huta Kaisarea sadaleknan perwira ni harajan Romawi di hati hai namang gonggom Palestina si Cornelius warna halak Italia do halak nadolak roha doi bana ati pedak kalak Yahudi ala di parhatopot do debata nasun gugui di tiki martangi yang ibana taida di bidu 10 rotot di perbediai medok tibana suruh ma mangalak si Simon namar guar Petrus natongon di huta Joppe nungain asa di patorang tuh ho taringot tu na pinikirami perjolo tod di parbadia ima debata napa patar dirina tu si Abraham si Ishak si Jakob tu pardalanan ni bangsoi ima na jongjong tu si Cornelius
atipe dang horong ni marga Yahudi ibana. La songoni do muse nang si Petrus na tongon di huta Joppe. Dina mamaritaon hatani de bata. Dina martangi yang ibana di papatar de bata tu ibana hahomion rahasia. Ahmad di papatar di rona kinisi turun masyang gijang ni nasya banua gijang dagangan ya. Si panganon ragam ni si panganon. Napinatikon ni pati Yahudi na sudah di panganon. Ima songon napinatikon ni si Noahi. Akka dia maya kana gading panganon. Sidok nak kini turpuki akka siapa topak. Ramud doi. Dan jadi panganon jalahot doi di pangatusian ugama Yahudi. Nang saharu disadari. Si Petrus salah Yahudi. Dugi diberengi mana ma turun dagangan ni Roma suarai di BG Petrus heheho sesehati pangama sadar do si Petrus marningo dia kapati na jari do na so jadi na yas do na so yas na ramun manang na halal dungi do ibana ma tokka Tuhan dan jadi panganon. Marningo tibana tupoda adorang so si huton Yesus. Alai Roma hatai madok. Petrus unang dok ramun nanyasan di mana. Dan nabongotina babaen ramun merdosa halak alai naruar na puas. Unang dok ramun nanyasan di debata. Lapatan najari do pangaron saluhutna basa-basa di debata. Nah somaralo tu panggorani roa ainung diurasi di batabi. Dan jadi pitora diri madokon salah madokon mardosa malah di panganan dolan kana asing. Nunang adong berdiskriminasi. Dungi pola tuduhan. Ate. Omana tatio nungang nang di huriata. Molo tungarung pedi baka horong nia kahahang kita dinasada amat dok dan jadi pangano mudar dan jadi pangano songonon dan jadi minumon kopi misalnya do aka tes nomor bubuk gudang ka pantangan tatula doi ido natatio khususnya di kita Lutheran nah jadi dong asal masian roha mauliate marhato poton dengan bahasa ni debata unang marsura-sura unang merdua roha unang ganggu sadok bahasa ni debata nasa diho ameton pangan bain hanguluan di pamatang dukonia munakadongan Roma di dok todii jongjong di labung arong do majuho uloi ma ini mana nak kini turpukia tehe uloi ma unang ganggu ho alai mamukka do piau marjamita di ayat 10 tolu di baritao ma tuhami naung di ida sur-suruani jongjong di bagasa jabuna madok suruh matu ta joppe majo si Simon margor Petrus imana rotu si Cornelius dungi Roma nang timana hatai muse dungi ditongon dina satok kini jongjong matulu halak di jolo ni jabu inganan nami akan disuruh sian kesarea madapot tonau unang ganggu rohak madongani nasida alayak kupu hod dongan naunomon jadi hubungoti hanya lao mai bana ido nataida sibikasi ni turpukon na lao manugu-nugu kita wasai kemarin dene baru kita ada apa dungi lao si Petrus tujabu ni si Cornelius naung si nonggopan ni todi naung didapoton ni tod di parbadiai nunga mangarari jala papungon akana torop naso Yahudi marpungu di jabuna lao si Petrus ditomu-tomu si Cornelius laos ditamuai rak marsi panganon nasida
Dung marsi pangano nasida mamuka masih Petrus marjamita patorak kotaringo tuhatan yang debata dia do ubay na disuruh ho. Dung idok kani mana ma ima taringo tu Yesus nasian Nasaret naminiahan de bata marhite hite tod di parbadia do tagugon na mardalani do ibana mabay nadinggan jala pahisar hosude akka napina tuddu ni sibolis ai di dongani de batado ibana hami do makati. Nagabi pergumulan si Cornelius akka halak si pelebegu di hati hai di bege barita taringo tu Yesus aledang di tadda dang dia tusi do dia do ise doi jalaima di patorang si Petrus ia baritai ima taringo tu Yesus Kristus na patupahon hasesani dosa dohot hanguluan asa mangulu dan adok kaluau di bagasan agia isi manang ahape hagugon di tanoon natuk mangalehon haluau soholan di bagasan jala marhite-hite Yesus Kristus ibana do haluau di bagasan pajoni mahamuna kama kanang dihita saluhutna dukos satarbege baritai naung lawi wana tusi komplain ma Kristen nasu Yahudi Kristen Yahudi narong di Jerusalem berontak mana sida naso jadi do nabi nemi ai di topot toro hape halas si pelegui nakni baga satu buktai pola mangak korhok nasida pangalao siod doi itu adalah penceraan penistaan tupuren Yakub putra si Abraham dan jadi hape lao doho newana kan gabe di badaya karena prosesi Yahudi masih Petrus dung nakko imana tu Jerusalem bongok doho HP tua kahalak naso tarsunat jalan narak mangan dohot nasida aharo napina tu pamunon namangali ai doho di boto horo danganong persorat taroti di boto hore ko pajupan di tanorara do hita dohoti di boto horo songo dia siano puta na parjolo akka pardebata silebat doi akka nama mili gana-gana doi akka na somarsuna doi hape kolau hutusi do maksud hamuna kamang akenan sikap na eksklusif ya imana jupang di ngolu nasida do bakko na eksklusipon ima bakko na tertutup bakko na pajongjong dirina ibana do nasi tong nasi ngisala deh dangang nasi tong nang usaha da olah nau do di luar ni hita dang ada diskriminasi ate pembeda-bedaan bakko na eksklusif dia akan sangat sulit bahkan tidak dapat menerima perbedaan dang boy tertutup do itu nasi alani do tahun nasalpu huriatta tahun pelayanan hatayamang inang tahun hukumene na inklusif persauran na terbuka do huriata majalo ke keberagaman tapi bukan berarti bebas sebebas-bebasnya dan adong para singan nasada di luaran boleh kita berbeda kamakanan alani ulauta alani jabatata alani profesita, alani persikolata, alani status sosial dalam segala aspek kehidupan ni ngoluta songon bangsa manang masyarakat di tonga-tonga ni portibio alai diak kaparasingani bongot tu harajau ni debata si suara do saluhut jangan dong maribar-bar namar hamarang gitu kita saluhut meludung bongot tu bagasa karajau ni debata na di jauh do hita ido pani dengion hajong jongan ni huriata HKBP sare na tatio poda ha porseon ni huriata HKBP di konfesi ni huriai di bidualu hario ibana desi huria ima perpunguan yang kana porsea di Yesus Kristus na dino na pina pungu-pungu na pinar badiaan jala na pina totong ni de batamar hite tot di parbadia na di jauh sia dia, na di jauh sia sude home, sia sude marga, sia sude luat, tanpa ada melihat suku bangsa ras. Dan adong mamereng, na botar dohok na birong,
na coklat do na putih. Sudi dus do di bagasa kerajaan di bata. Dak kolat tuo sotung tarip rupanya olah tuita Kristen oma pasu-pasu di batara untuk tuala kape na sopor siepe tongdo taruli di pasu-pasu di bata. Ai dak kolan sinamoti pasu-pasu. Akan nama saope matanyari udan bulan pertahunan dan lain sebagainya sudah jadi di bata jala pasu-pasu doi siap basa-basan di bata dan aro kasurungata hasurungata imam hita persyata nunga arong dihita jaminan na pasti na bongok do hita tu harajaon sisa liling ni liling na alani Kristus Yesus hot doi ido na ginuaran koinonia pawana terjauh do hita bongo tu bagasan persauran ni namara-marangi naga besada hita songo paripe ni debata bongot tu huriai ima harajaon debata huria hapataran ni harajaon debata di Portibion marhite-hite ise hita asadus do hita saluhutta ido deteta hainang solidar organis nomor 36 sia ya tolong sia deh namar hangi ta saluhut dang marjaibar manang sada doa mata ayo kalina sada doa mata i tengok b namar hangi kita sasude nang mardia imbar manang isepe tengah dong paribarata molo tung maribar pehita tahilala sona huare nake alani partuguta alani fisikta ala ekonomita dola nakana asing akan ta dapat di Portibion saluhut nai di pasada di bagasan Kristus gabi akarating rating ni pamatang hidu kita nalohot tu pamatang nasasadai akan ania siat do hita iro na dokon si Petrus naking dung di badai huria manang Jahudi non Kristeni dung di sidakon na sida di patorang ibana masaluhutna sarana luar biasa odo sibikasina malolawa tu sini na ibana jala huida mana masai tot di parbadia iru namar suru jala namar jamita yau songko matot di parbadia tunasida song nama satu hita di Jerusalem di mulanai atong mulodus do nani leon de bata tuho tuau tuhita doh tu halakat ahai barna dang sakap ni jolma na pajong-jokon huriai song pamatang di Kristus dang sakak di jolma na maju jolmai bongo tu bagasan koinoniai alai sakap ni debatado ubay dot ibana naknisi tung tarabati au ma debata tung margogo maau mangabat debata anggodus do HP silua nabi nasabasahon debata tu nasida song na tu hita akan angga poporsia di Tuhan Yesus Kristus hamuna kamanga kenang asa om mana macayarga di bagasan jauh-jauh ni mingguta sadarion marhite minggu kantate maredde hita alaniaha ede honotta de baru alaniaha bukotta persorana baru alaniaha disegarkan kembali hubungan persaudaraan karena kita satu di dalam iman kasih dan pengharapan ala di papatar debatado barita nauli nang tu halak naso sahum rotita ido bana huriata HKP dang eksklusipate dang tertutup halak kalak batak di jalo setayu maka suku bangsa na asing pe adong don masuk dewe rusnya HKP ala haporsiauna jadi na pinadung ni haporsiau do kita gak bisa panganak kita gak bisa panginumak kita na sumardia ibadah alani gereja HKBP di perdalanan nitiki di pelayanan penata layanan transformasi nungaingon naing haruar sian bayang-bayang dohot lingkaran na tradisional na saya menganggap diri na sumitong sia saluhutna
Ada yang perlu kita kritisi, ada istilah teh. HKBP na buluni sa inita. Mau lihat ma, mau tapar hatopo do huriat HKBP na buluni. Alai sotung do holak kata ma do na bulun. HP Jepang di bagasana akka par bulatan. Luar. Tak tiki na be. Nung ngasal pube, nung nga ditopas tod di parbadiay, nung nga ditopas Yesus ding parholangani. Di hama matena, tayo nga dopek kama kanang dung manganggu ba dari mana? Di ujung ninggol unay. Ahana masa di bagas di orai. Gabe bola dua mah. Ding parholangani, sekat pemisah. Alani di bagasan Kristus kita semua sama. Songon hasadau ni pamatang tahun. Dang boy tangano mado holani mana nanti kos. Dang boy si majoja ko mado holani mana nanti kos benda boy homeres ya saringana tu ingana nasing ala nai mana do mangalaka anda. Dang boy do hono si malolongon audo. Anggorang no patiur dalani nang boy hotu dia tidak. Aisada hasadau do nata rahu di bagasan pamatang isa diri ima huriyai. Ido hatane detai namar haha anggi hita saluhut dang mardiaibar manang ICP. Bisa kita berbeda. Alai unang maparasing ani mabasirang parha maranggot talani Kristus. Ta bilang-bilang ni maka nang sone dia nak kaina nak kiani gawe pasu-pasu ita. Sone nang akaama dia kaede nata ede hon. Asang una kolan suara na marlogu buti. Alai nai ma suara na sungguh-sungguh mabuat kai baruan ni ngolu. Ima semangat hidup kita menapaki perjalanan ini ke depan. Sada do kita dia dopani tuhatai. Ala sada do kita dia dopani suhatai. Nama sirai reinan do nasada tu nasada asa sikop panggul mito ni pamatangi. Nama situ paha do kamang kena. Dang dos akka bagia-bagia tabiate. Dang dos ya to. Jalai do si hamole te onota. Jalai mana nai markantate hita sadarion. Ala dia kaparasingan nasodosi di hita. Di patupa di bata dengan basana nasa sadai ima hasisane dosa dohot haluaon sada do silelon ope holan asini roka dan arong siagi jak konota moluboi pe hita sa anu main di son huria ton huria bonangon basa-basa di bata di marhite-hite pasu-pasu nasahat diganuk ruas marsada-sada diho di hita manang dia pe rumang ni panggul miton nguduta. Si leho ni debata adu. Jala sakka ni debata mangaleho ni di hotikian di kesempatan on. Naing pakomu asa gabe panupak tu akan humeliam. Naking gabe pasu-pasu. Biar kita sebui pasu-pasu. Tok marhite sormina ni parngulot tama. Naung makanguluhon dengan bahasa debata. Debataro na patupa parjupangan yakana nesianna. Dan si Petrus sendiri na bertindak lahu mangalaka. Alana manangi dari mana di suara itu di perbadia. Alani huria na mangolu, huria na marpanidang yon di tonga-tonga ni portibiol. Naing lam tu rosuna, naing lam tu akrabna, naing lam tu dungona. Pasaorhot dirina tu mangihon suara ni tot di ni debata. Akhirnya dina suara ni tot di ni tu hatai. Di dia dui. Munang suara ni pikiranmu baen gabe ujahan nyaka pengambilan keputusan alai tangihon ma panggora ni roha suara ni todi nama makulingi kita boido alanya kesibukan talupa honi kan ai paingo suara ni todinya roha tema deh unang ule salah dwi merdosa doho alai roma ita tol marang pola wai sajo kita abaikan. Suara ni todi itu hatai jojot ditulak dilaosi odoi. Alani mah hita di tahun transformasi yang lebih dihangatkan. Nang lam dipahit cahita. Songo si Petrus nama ngasahon tod di perbadia. Songo si Cornelius nama nangihon suara ni tod di perbadia. Namar suri mana borkat. Namar suri si Petrus saunang ganggu jelema biar gabe taruli nasida. Di pangatusionna baru. Diaya parpudi di ibana ma dung di bege nasida hatai hohombe nasida gabe dipuji ma debata akanin nama
asa dohot do HP tu halak si pelebegu del hode bata hangwa ni roha asa mangul omma tahalat marlas ni roha hita asalas ni roha dada saya hola di bagas sarwata sendiri ale kopuas dia maha kuasa ne mar hite panatapan nata guarena kingani asa lam lokang ma akka pakilalan namari berdua roto apalagi di talak bata kata kasdo pudanya kaput tapi lang marale tu hatan de bata di dalihan natului songo dia doru para marenggot tadi si ati penang do kita siapona pasugit tu pengarat tuanon dang sahuta kita siapona pasugit alani kontak batin di ruh ni para maranggioni bu hita gak bisa panganan di pengarat tuanon dalam ubal gasianima pakilalan pernguluota sapangana sapanginuma kita alani Tuhan Yesus adang anggodang alani Tuhan Yesus dan pajupak kita kenangkan jadi tahe anggodang alani Tuhan Yesus dan bui pajupak kita di son jala ido naik kon hamale tewanota airi patongo de bataro dengan basana tu halak na asing songon na tu hitai rap akka si jalo asi do hita benggora si jalo asi do hita di patubu be baroana hati kamangate boleh ma di padu be ma sudia kana nasia do hitaon anak-anak remaja pemuda juga mumpung lagi ada kesempatan pada masa usiamu sekarang ini syukurilah apa yang boleh orang tua penuhi sebagai kasih karunia Allah untuk kamu saat ini. Unanggabe dia boros dia buras soni. Unanggabe ne ang roham. Alai hanguluhon jala mardongan mauleate me di bagasang ulum. Dus do silehol-lehon di bata. Unang manarita ho mamerekala alau tibboy di lalaho ngoluna siang ngolum. Daw. Adong do sakane di bata di si. Ate. Di sido pangujon ni haporsyot alani do hita di bagasan ngulu ha kristenota sona hujo hujahahon nake di pengakuan ni ha persyauta puda kompesi sudi hita akan najinou di debata ruar sian parholangan ni portibio ya. Di jauh debata hita asa haruar sian penjara dunia na melingkupi ngolutta mabain terputus komunikasi satu dengan yang lain asa mulak sumuang ibana adong ma pemulihan atong kantate edehon ma ede nai baru mar hite parange do parulan di parsauran siganupari tada ni pangokuyota nang dohot do hita taruli pasu-pasu songoni do nang akan asing untuk saling menghargai inklusif menerima satu yang lain. Namar hahaang gitu hita saluhut dang marjai parmanang isipe. Sada doa mata. Ido pardumata. Ima di bata. Eta guari di mana di bata mana di Bandung Biceng. Di bagasan ibana, ala ibana, marhite-hite ibana. Oh denapa suakon. Dia molotung muru pehamu tuau muru kau tuhami koni ngotokku. Sada doa makku doh tamu. Banggu sada doa mungta. Ahana tagulu turoha. Menggulu warisan harajau ni debatado tiano nya kana porsea dang warisan ni portibion rikot doi tutu rikot ala dang tuki maboko bongo tu harajaun banu agija ha porseaon mido tolu dona hot ha porseaon pakirimon ha holongon alai holong ni rohaido no balga sian saluhutna amen martang yang mahita mauliate ma di hoali amang ode bata ama anak dohotot di parbadia no pasu-pasu hon ragam ni pasu-pasu diganuk nama kaporsyai guarmu nabadiai nong papatarhon asini roham imana patupahon hasani dosa dohot haluaon siak kamatean asa mangulu akan aporsyai di bagasan ho marhite-hite jala di bagasan Kristus Yesus ala di papatarho do Tuhan barita nauli marhite-hite na marsuru akan aposom mar barita nauli tu sadok portibion dada holan tuak kanong porsea di ho dimulanai alai doho donang tuak kana so porsea dope asa dohot nasida parjabbar di hanguluan si saliling ni nelingna ai ido sakap hatuaonmu
napa jongjokon pardengganan pardamaian marhite-hite jala di bagasan Kristus Yesus. Atong parrohai mahami saluhut na tumangi katam jamita di minggu kantate sadarion. Asa marroha hami Tuhan mamilang-milangnya kadenggan ni basami nong nilehom milih hami. Asa hu arga ho kami mangaramoton akai. Bain pasu-pasu di ngulunami nang tuak kana humaliang. Gabi akka anak doho burup pami. Marpanidangion na mangulu marhite-hite akka parangi do parulan. Imana gabi edde nai baru. Edde hai baruon na manunggiho ngulunami mian di bagasan hai baruon ni pakirimon haporseaon ni rahutan ni kolong ni rohat. Ali jahu bade bata. Payo kami do katiting nama sabarita di pakubasion ni huriam manipat na sa mingguon dohot na nang hubasan nami do peto ka ari marsugot asi maroham say manupak mamasumaso maho jalahoma napasauton saluhutna. Nang dia karuas ni huriam na marlas di roha ala marningot dia ka ari hatutubuna. Nang dia ka ari hasohotan na bongot tu parsari peoni di ulang tahun na zinalo nasida. Mau lihat ma Tuhan. Atong say urut malas ni roha ni nasida tu ka ari na mangihut borkat sian pamilangion ni ari-ari na zinalona di parningotan ari hatutubuna sadarion. Ale Jehovah. Nang karuas ni huriam na tupa di bagasan parsahiton parukilon na bobonosan mangadopi akka ari-ari ni nguluna alanya kaparhusoran nitik na hatop mubauba Tuhan Yesus Kristus parmahan na denggan roha tugu-tugu mana sida Tuhan marhite-hite toddim toddi parbadiai asasabam jala tarapul rohana sida boy rap marlas ni roha hami di bagasan parsaoran di tonga-tonga ni huriam mangaraduti akkaulan na denggan hataridaan ni pangokuion nami naung pinargogoan ni toddim toddi parbadiai pasu-pasu mahuriamon hinubasan yak kanaposom ben sangat di warno. Amin.